verða bara að dreifa. Það er svo kunn að gera gott sushi. Þú verða að fara að greiða niður yfir dráttinn. Ég þarf að kíkja heimsótt til ömmu og afa. Gott kvöld og verið hjartanlega velkomin í meistaramánuðinn. Þátturinn í kvöld er ekki aðeins á síðasti bili, heldur er 31. október einnig síðasti dagurinn í meistaramánuðinum árið 2013. Þar sem að syndaflóði meistarapósta á Instagram fer nú að ljúka og alvara lífsins tekur við, þá ákvaðum við að hafa þáttinn í kvöld með aðeins breyttu sniði. Við byrjum því á því að heyra frá sérfræðingunum sem hafa verið að heimsækja okkur síðustu vikurnar og fara aðeins yfir þeirra skemmtilegustu ráð. Í fyrsta þættinum þá fengum við til okkar sérfræðinga í markmiðasetningu. Haukur Ingi Guðnason sálfræðingur kom þar inn á nokkra helstu punktana í kringum það hvað markmiðasetning er og hvernig markmið væri best að setja sér. Rannsóknir sýna það að það er best að setja miðlungsþung markmið. Ef þú vilt verða meistari, skara fram úr, afreksmaður eða þeir sem að ná langt í sínu lífi, þeir hafa tilhengu til að setja markmið sem eru svona aðeins yfir meðalagi þung. Það þung að reyna þess að þolmörku viðkomandi og fá hann svona aðeins þess að reyna á sig. Markmiðsetning á ekki að vera íþyngjandi. Þetta er ekki einhvað sem er hoggi í stein. Þetta er í raun og veru verkfæri og aðferð sem átt að nýta er alltaf til þess að hjálpa þér að ná leiðarenda. Og ef á einhverjum tímapunkti þú klúra markmiðið eða nærði ekki settu marki fyrir einhvern ákveðan tíma, þá áttu bara að aðlaga það. Þú aðlaga þau, breyta því, setja nýtt markmið og svo framvegis. Þannig að markmiðsetningin sem slík, hún er raun og veru bara tæki til þess að hjálpa þér að stjórna og breyta hegðun, en ekki einhvað sem er algjörlega óbreytanlegt. Já, eins og við heyrðum hjá honum Hauki, þá eigum við að setja okkur bæði meðalþung og sveigjanleg markmið, en fyrst og fremst þá eigum við að hugsa markmið sem verkfæri til þess að ná stjórn á hegðun okkar. Í öðrum þættinum þá var farið kirfilega yfir það hversu gott að getur verið að hafa rútínu á hlutunum til þess að auðvelda sér lífið. Við heimsóttum til dæmis hana Erlu Björnsdóttir frá Betri svefn og spurðum hana hvað væri besta ráði sem hann geti gefið fólki sem vill ná betri tökum á svefni. Ef ég ætti að gefa bara eitt svefnráð, þá er að regla, nummer 1, 2 og 3. Hafðu reglu á svefninu þínum. Farðu alltaf á sama tíma að sofa og sama tíma fætur. Hvort sem þú ert að fara í vinnu eða ekki. Þetta er mikilvægt að svefnráð og þetta er ofboðslega erfitt. Og við hérna á Íslandi, við erum svolítið gjörna það að stytta svefninu okkar mikið á virkundum og sofa svo ofboðslega mikið helgar til að bæta okkur þetta upp. Og til dæmis aðfaranótt mánudags er svona erfiðasta nóttin fyrir flesta. Og þá eru það að ná sig eftir svefnbrú kælgarinnar, ná ekki að sofna, þurfa að vakna mjög snemma til að fara í vinnuna og mánudagurinn verður alveg ómögulegur í kjölfarið. Þannig að hafa reglu, nr. 1, 2 og 3, það er besta svefnbræðið. Reglu sem er greinilega mikilvæg fyrir svefnin, en hvernig er það með fjármálin? Er nóg að vera bara með strangar reglur? Má þetta ekki vera svolítið skemmtilegt líka? Við hittum hann Björn Berg sparnaðarráðgjafa sem gaf okkur haldbær ráð varandi það hvernig hægt er að ná tökum á fjármálunum með að gera þetta bæði áþreifanlegra og með því að hafa svolítið góðan hvata. Ef við erum búin að setja okkur markmið og ef við erum að spara fyrir einhver ákveðnum að þá virkar það alltaf sem mjög góð hvatning fyrir því að byrja. Og ég held að viljinn til þess að fórna einhverjum smá útgjöldum í hverju mánuði til þess að spara, ég held að viljinn aukist eftir því sem við höfum setjum okkur skemmtilegri markmið. Neistan okkar getur til dæmis minkað með ákveðna hegðun. Sumir hafa tæmis að það nota bara reiðufé og rannsóknir hafa sýnt það að það þarf meira til þess að við látum frá okkur seðlabúnt heldur en við rennum kreditkorti fyrir vöru. Og ég er ekki bara að tala það að þetta sé fyrirferða meira í vasanum á okkur. Það er þannig að okkur líður eins og við séum að skilja við mikilvægri hlut og dýrmætri hluti þegar við erum að láta einhvern fá seðla heldur en þegar við erum að renna korti. Í þriðja þættinum þá fengum við að hitta þá Axel F. Sigurðsson lækni og Steinar B. Aðalsteinsson næringafræðing sem fóru yfir það með okkur hvernig hægt væri að koma mataræðinu í aðeins fastar í skorður. Maður hlýtur að velta því fyrir sér hvort að stærsta villinsan sem við gerum er ekki svo að við borðum á mikið. Það er sennilega í mörgum tilvikum eru það grunnmistökin sem við gerum og við vitum að lífsstíll hefur gríðarlega mikil áhrif á heilsu okkar. En hvað er það eiginlega sem að hjartalæknirinn Axel vill að við borðum? Við
vitum öll svo nokkurn veginn hvað hollusta er og við vitum að grænmeti og ávextir eru hollar afurðir og við vitum að í flestum tilvikum er fiskur mjög hollur. Og við vitum að unnar matvörur innihalda oft efni sem að við kannski ættum ekki að vera að borða. Þannig að við eigum að mínu mati að borða sem mest af fersku matvörum. Já, hann Axel vill að við borðum meiri fisk og meira grænmeti, en hann Steinar, hann sagði okkur einnig frá ansi góðu ráði til þess að við versluðum aðeins hollar inn. Bara svona einföld ráð eins og minna en 5 grömm af sykri í 100 grömmum af vöru og meira en 6 grömm af trefjum í 100 grömmum af vöru, mjög einfalt. En gerir þó það að verkum, og þetta er yfirleitt merkt á flest brauð og flest morgunkorn, gerir það að verkum og þó er auðvelt með að taka upp vöru, kíkja á hana, ef hún passar ekki inn í þetta, setur hann aftur tilbaka. Næsta vara, hún hentar, setur hann í körfuna. Þannig að við þurfum ekki að vera að breyta öllu. Í fjórða þættinu þá var heilsurækt tekin fyrir og fengum við svo sannarlega fjölbreytta ráðlíkingar frá viðmælendunum okkar þá vikuna. Við byrjum á því að kíkja á heilræktar frumuðinan Guðna Gunnarsson en hann kom inn á heimspekilega hluta þess af hverju við þurfum að rækta heilsuna vel. Ef líkaminn er ekki í lagi, þá verður ekki í lagi. Líkam og hugur er ekki afstætt eða sundruð hérna skal ég segja það hugtök, þetta er sami hlutur. Allt þín viðhorf, allir þínir afstöður hafa áhrif á líkamann, spenna í holdinu eða spenna í huganum. Og við þurfum að rækta bæði líkama á hug og sál og anda og við þurfum að komast í þannig ástand að við skiljum að allt sem við gerum hefur afleiðingar. Vilji er verknaður, maður að búa til einhverja umgjörð sem maður getur staðið við það, að anda í vitum, drekka mikið vatn og næra sig þess að kostgefni og tyggja matið sem vel. Svo það ábyrgðin sem slík af því að matur orka eyðist ekki. Þú ert að ráðstafa þeirri orku sem þú bæðir innbyrðir og sem þú framlegir. Þannig að með því að vera fullkomlega ábyrgur fyrir sinni ein lífi, sinni ein tilvist, að þá vaknar spurningin hvernig þú að ráðstafa þessir orku, í hvað þarf að verja henni. Það fer ekki hægt að eyða orku, það bara þetta verja henni. Júp, það held ég nú. Hann Guðni segir að allt hafi afleiðingar og við verðum því að ákveða hvernig við verjum orkunni sem við innbyrjum. Elísabet Margeirsdóttir vildi einmitt meina að hlaup væru tilvalin leið til þess að gera það og sagði okkur frá því hvernig við getum byrjað að hlaupa. Það er flest allir geta hlaupið en það þarf ekki að byrja að hlaupa. Það er bara að byrja á því að fara út að ganga. Ganga í kannski 10 mínútur, byrja 10 mínútum og alveg upp í hálftíma, klukkutíma eða svona. Svo þegar það er orðið of auðvelt, þá byrjar að skokka inn á milli. Þannig byrjaði ég að hlaupa. Ég fór bara og fór að labba út á vítalaugu, í öðru póstnúmeri. Að lokum sagði Dagmar Vala Hjörleifsdóttir hugleiðslumeistari okkur að við Íslendingar varum líklega örlítið og duglega að gera þegar við ættum að æfa okkur í því að vera. Tók þannig undir orðina Guðna það að bæði þyrfti að losa spennu í holdi og huga. Hugleiðsla er raunverulega bara að vera og ef við höfum að draga markmiðin inn í að þá hugsum við svo mikið þau að við gleymum að vera. Þannig að vera og ekki gera, það gefur okkur svo ótrúlega ró. En við á Vesturlöndum eru því miður svo góði gerendur en svo lélegir verendur. Hugarækt er bara hluti af heilsurækt og líkamsrækt og hugarækt verður að fara saman. Annars erum við að gera og ekki vera. Þannig að balansinn, hann þarf að vera þannig að mitt á milli. Í fimmta þættinum hittum við svo einstaklingar sem að hafa náð framúrskarandi árangri í sínum greinum og fengum að heyra aðeins það fyrir þau þakkaðan góða árangur sem þau hafa náð og hvernig þau komast í gegnum erfiðustu stundir. Það sem aðeins erum vika síðan við heyrðum Sigrúnu, Kárastein og Vilborgu gefa okkur góð ráð fannst okkur algjör óþarfi að rifja upp núna en ef þið mistuð að síðla þætti þá getið það sjálfsögðu síðan sem á alla hina þættina inn á visi.is. En þó svo að sérfræðingarnir ráðagóðu hafi lagt ýmis frábær ráð til í gegnum mánuðin, þá er engin spurning að meistaramánuðurinn væri ekki neitt án þáttakendana sjálfra.
Katrín Steinunn Antonsdóttir er 20 ára gamall nemi sem tók þátt í meistaramánuðunum í fyrsta skipti fyrra. Katrín tók ekki aðeins mánuðun sjálfan af miklum krafti, heldur ákvað hún að nýta hann í að tilhengja sér nýjan lífstíl sem hún vildi einni hafa sem hlutaði lífi sinu eftir að mánuðunum lyki. Við kíktum í heimsók og fengum að hlusta á hennar sögu. Ég ætlaði, eins og ég segi, að sleppa drekka kók og minka brauð. Ég var búin að borða rosa mikið brauð alltaf. Ég fékk illt í magann aðeins, hann vildi sjá hvort það myndi breyta einhverju. Og svo hef ég alltaf hreyft mig reglulega, en ég vildi svona taka það föstum tökum. Þannig að ég vildi sjá hvort ég geti hreyft mig okkur með einasta degi og hef haft eitt frídag sérst í viku, sérst sunnudag. Og þarna, já, ég hef náð að hreyfa mig okkur með einasta degi eiginlega bara í ár og já, bara breytt lífstíl mínum algjörlega. Og ég vil smá svona þakka meistaramánuði fyrir það, allavega að koma mér stað. Mér finnst það í rauninni ekkert sniðugt að vera í einhverju átaki 30 daga og hætta svo algjörlega að fara á þinn saman stað. Af hverju ekki að reyna að breyta þínum lífstíl með þessu? Reyna að gera eitthvað betra. Þegar þetta er orðaði lífstíl, þá er þetta ekkert mál. Meistaramánuði minn í ári mun vægari heldur hann kannski fyrra. Hann var mér háleitt markmið fyrra. Ég ætlaði bara að standa mig betur í náminu í ár, nei, í þessu mánuði segi ég. Og lesa meiri bækur og eitthvað svona og það hefur bara gengið vel. En sem sagt, að því að hreyfingin og mataræði er svona á góðum stað hjá mér, þá ætla ég bara að halda mínu striki áfram og það er alveg alltaf challenge þetta fyrir sig. Við höfum verið þeirra blessunar aðnjótandi að fá að fylgjast með henni Eddu Hauksdóttir taka þátt í sínum fyrsta meistaramóni. Við fundum hana Eddu þar sem að hún var í göngutúr með hundarni sína tvo, þá Dúdda og Dolla, og spurðum hana hvernig hún væri að koma undan þessu öllu saman. Herðu, mér líði bara mjög vel og hérna, ég held að þetta sé holt að gera þetta allavega eins og ári, ef ekki tvisar. Hvað er það nákvæmlega sem þú vilt taka úr þínu meistaramóni? Heyrðu, það er námið mitt hérna við háskólan. Ég er búin að ná að skipuleggja mér rosalega vel í þessum mánuði í varandi námið og búið ganga mjög vel. Og núna reynda framundan er miklu stærri vinnutörn. Og það sem að ég mun halda fram að nýta mér þetta skipulag sem ég hef haft á náminu og reyna jafnvel að betra bæta það. Fyrir næsta ár, ef þú tekur þátt eftir eitt ár, já. Ertu búin að ákveða hverju þú ætlar að breyta fyrir þann mánuði eða hvort þú ætlar að taka úr þessum og gera minna af eða hvernig þú ætlar að haga það bara? Veistu það, þarna ætla ég alveg að endur skoða það næsta haust. Ég veit ekkit hvar ég stend í lífinu næsta haust eða hvaða er sem ég vil laga í mínu lífi eftir ár. Þannig að ég ætla ekki að vera með neinar fullyrðingar fyrir næsta ár. Það kemur bara ljós bara 29. september. En þú ert sátt og jafnvel smá spennt að fara aftur út í eðlilega svona hömlu lausari rútínu. Já, en ég mun, það verður margt breytt, hugsa ég. Ég hugsa eða margt, ég hugsa fólk í kringum mig verði kannski ekki endilega var við það, en ég held að ég hafi breyst pínlítið við þetta og var ekki nóg bara svona lítið. Helga María Alfreðsdóttir sagði okkur í fyrsta þættinum frá því hvernig meistaramánuðurinn táknaði ákveðin straumhvörf í lífina. Eftir baráttu við það að ná tökum á geðhvarfasýki sinni, mun Helga nú taka námsbækurnar aftur upp í nóvember og stefna á að ljúka við læknisfræðinámi sem hún hafði hafið áður hún greindist. Við fórum í göngutúri í grasagarðinum í Reykjavík og fengum að heyra frá henni hvernig mánuður hefði gengið og hvernig dagskráin yrði nú að mánuðinum loknum. Þetta er búið að ganga bara nokkuð vel. Í byrjun mánaðarins þurfti ég samt að aðlaga aðeins markmiðið mín. Ég ætlaði mér aðeins of hratt í hlutina sko, sem var ekki alveg að virka. Ég þurfti aðeins að, svona eins og hérna, einhver sérfræðingur sem þið voru að tala við með sveigjanleikan. Þurfti aðeins að hérna, nota sveigjanleikan í markmiðunum til að aðlaga svolítið að minni getu og svona. En hvernig með hérna herbergið og íbúðina og þrifinöll? Það er allt búið að ganga eins og í sóma, ekki satt? Jú, nokkuð vel, svona allavega með að við mína standarda. Þú veist, mömmu finnst þetta kannski ekki alveg neitt voðalega flott hjá mér, en mér finnst íbúðin vera bara mjög snyrtileg með að við svona mína standarda allavega. Og það er það sem skiptir máli? Það er það sem skiptir máli, hvernig mér líður hana heima. Ég á víst heima þarna. Heldur það svona eins og meistaramánuðin, 30 daga áskorun? Já. Hjálpar þetta þér að ná einhverju staðfestu áður en þú heldur út í námsmannalífið á ný?
Já, þetta hefur vissulega hjálpað mér. Þetta náttúrulega voru bara, þetta er akkurat seinustu fjóra vikurnar áður en ég byrja bara í skólanum og þetta hefur mikið hjálpað mér bara að hérna reyna að lifa akkurat reglusamara lífi sem er náttúrulega mjög mikilvægt fyrir alla og sérstaklega fólk sem er að stríða við ykkur svona vandamál eins og geðhvarfa sýki eins og ég. Nú erum við búin að fá að fylgjast með því hvernig þeim Atla Bollasinni og Ásarúnu Magnúsdóttir hefur farnast í þeirra fyrsta meistaramánuði. Þau sögðu okkur í upphafi mánaðarins að þau hefðu sett sér hófleg en metnaðarfull markmið en það læra til að mynda spænsku á hverjum degi og fara meira út fyrir þægindarhringin í eldhúsinu. Í tilefni dagsins ákvaðum við að koma við í Þjóðleikhúskjallaranum þar sem að Ásarún var að setja upp nýjasta dansverki sitt og spjalla við þau það hvernig þeim fannst þau koma undan reynslunni og hvað taki nú við. Ég held að það hafi gengið allt í lagi. Ég er allan að búin að læra nokkur orð á spænsku og ég er búin að gera þrjú dansir, fjögur með þessu, kannski. Já, þetta er bara gengið líka. Ég hef alveg verið þokkalega duglegur að elda og kann aðeins fara í nýja slóðir í þeim efnum. Og mér hefur orðið ágengt líka í skrifunum. Svo þetta er svona, þetta er success, myndi ég segja. En sko, mér fannst mjög mikilvægt strax í upphafi að nálgast hann þannig að þetta myndi ekki byggjast á boðum og bönnum, heldur miklu frekar á svona markmiðarsetningu. Og ég held að sú leið allavega, hvað mér var það, hefur gefist mjög vel, sko. Okay. Ásrún, svona svo við víkjum okkur að kannski núlíðandi stundi, mm-hmm. Koma á stas. Já, muy bien, gracias, y tú? Svo er muy bien. Þú ert að læra spænskuna vegna þess að þið ætlið að fara til Suður Ameríku þessi lokið. Nákvæmlega. Við erum bara leiðinni þangað í þessari viku, eða næstu viku. Og þar mun spænskan ná blúsandi skriði. Þannig að þið eruð augljóslega að fara að taka einhvað jákvætt út úr þessu mánuði inn í restina lífinu. Alveg klárt mál, sko. Einn af mínum uppáhaldsmorgunmötum er tíagrautur. Við byrjum á að búa til tíagel og við gerum það kvöldinu áður og eigum inn í ísskáp. Og þá getið þið búið ykkur til tíagraut á hvaða tíma sólarhringsins sem er. Hlutfallið þegar þið búið til tíagel að þá eruð þið með einn hluta af tíafræjum á móti þremur hlutum af vatni. Það er að segja þrisvar sinnum meira vatn en tíafræ. Og við byrjum á að setja tíafræin í skál. Síðan setjum við vatni. Og svo hrærum við í. Hér erum við komin með þykkt tíagel. Og mér finnst passlegt að nota svona tvær matskeiðar af tíageli. Og við setjum þær hérna í tvær vænar matskeiðar. Setjum þær hérna í skálina og svo bara velja hvað ég vil setja út á. Mér finnst mjög gott að setja aðeins hörfræ. Graskerafræin er í miklu uppáhald hjá miðaldra konu eins og hjá mér. Og sem sætu er í miklu uppáhaldi að nota aðeins aprikósur. Hérna eru bara heilu óbleikjuðu aprikósurnar sem ég er búin að skera í bita. Goji-berin, mér finnst þau mjög góð. Set aðeins goji-ber. Elska að setja fersk jarðaber. Og ég á frosin íslensk bláber sem ég ætla að nota aðeins út á. Ásamt því að ég er búin í hérna, ég notaði möndlumjólk sem ég setti aðeins af frosnum bláberjum út á. Setti það í blandaran. Það fekk ég bláberjumjólk og svo enda ég að hella því yfir. Og þar höfum við það. Þá er einfaldlega komið að leiðalokum hjá okkur í meistaramánuðinum í ár. En 9000 Íslendingar skráðu sig til leiks í þetta skiptið, skoruðu sjálfan sig á hólm og ákvaða að gerast örlítið betri útgáfur af sjálfan sér. Leið og við þökkum öllum þáttakendunum kærlega fyrir þáttökunni í ár. Þá viljum við minna alla á að það er að gera að láta ekki staðar numið. Við getum að sjálfsögðu öll verið meistararnir sem við að sjálfsögðu erum út allt árið.
En við sjáumst vonandi á áriðliðinu. Þangað til næst. Styrkur og sæmd.